Narva Transi peatreener Sergei Terehov täna 0-2 kaotus Tallinna Levadialt. Kuidas selle mängu kokku võtaksid? Noh, võistluslik ja võrdne mäng, aga Levadia meeskonnas leidus kaks kvaliteetset lööki selles mängus, mis nad suutsid raami lüüa kastist väljas. Nii et meie ei suutnud, et nii ta on. Oli kuulda mängu ajal hästi palju nõudsid pressingut oma meestelt, et läheks agressiivsemalt ja lähemale vastasele, et kas sellest pressingust siis ei täna puudu? No puudu ei jäänud. Et selles mõttes, kui te vaatate vastutuult esimene poole Levadiat ja meid, et siis see, kes alla tuult mängis, see surus. Nii et selge see, et me olime 1-0 tagapeale esimest poolega, et meil oli vaja riski võtta ja mängisime alla tuult, nii et sellepärast oligi vaja pallid kiiresti ette mängida ja press peale panna. Lõpus saatsid keskaitsest Markovitsi ka ründasse, kas tema on siis temalt võib siis rünnakuteravusi ka oodata? No tema pidi lihtsalt need esimesed pallid ära võitma. Kuidas kokku võttes selle enne koondise pausi nende kolme mänguga rahul jäid, kolm eelmise aasta medali meeskonda kohe teile vastu tulid ja punkte praegu ei saanud? No, kalender on selline, et nagu nii pead varem või hiljem kõikidega ära mängida, nii et praegust rahul ma ei ole, kuna kolme mänguga me ei saanud ühtegi punkti, nii et aga noh, võib-olla siin jällegi kaks nädalat on meil aega trenni uues teha ja siis hooaega edasi minna. Et nüüd siis koondise paus tuleb ilmselt kasuks teile? Jaa, kindlasti. Olgu, aitäh! Aitäh! Ja siia...